Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báfi toó sailé añára hondilla hondilla cáñs ókkol Ruáingga koumor matár ottú zagói, Ruáingga koume cíci inoré dekér nodekér né hoói nofarí, añdá ká óigiyoi hoói nofarí. Rakhine sontaras Moge Bormar militeri gobormente duñrai félaiyé. Yá Rakhine edde Ruáingga. Rakhine Ruáingga. Tóile tará kiyólla eduggún mantaká ókkolóre Arkanot tará kobza gorí failló? Tarár koume, tarár foicá, tarár mal dor, jan mal beggún diyé dé tará Arkanor mazé zeduggún musolmanor aksoriyot asé, Mongdu, Busidong, Rasidong, íin uddá ki gorí félaiyé? Hátom gorí félaiyé. Tóile buzá foredde honnán, añára hoddúrot así dé. Añára ze ekkán hotá ham hoóir, right edde hók Ruáingga koumor, yían horé goillá asé. Right edde hók Ruáinggar keda amon, yían duniyair edarar niki, Amerikar niki, Iurópor niki, yían Ruáinggar hátot no né. Yían Ruáinggar hátot. Tóile entóntor gold cáñs ókkol zargói dé, e Rakhine Mogoré mariyóre Mongdu, Busidong, Rasidong, Mongdu gán uddá añára ki gorí no fari, alok gorí no fari. Tóile añárattú hámaha duniyaiye manúic inoré nizor zominot dito saibó Arkanot. Tóu dile honó zonor gulami óito. Yá Rakhine, yá Bormar zalem terrorist sorkar. Kiyólla, añára ki gorí faijjí aga, nizoré nize yíanor mazé aiyí. Añárar zomin, aksoriyot añárar, e zomin iín añára aijjó lau fera giyattú na, tombúrottú mokkún duñrai no fari. Ebbere neza ze zero point asé, giya, Kuñir Háli, Kuñir Cíl Háli, ettú mokkún aijjó duñrai no fare. Ruáingga koumor ham gorí, ham goríyoré, Ruáingga koume ze tóttor jolsat de wazor mahfil ókkol goré, moócin eddin zodi beggún Mongdu e lau fera giya tombúror kiyólla amile Mong no zagói, e dur de gorí no fari. Duniyaiye, hámaha duniyaiye honó gulamiyotor mazé dibo de. Duniyaiye honó tuáñrare, añárare mari dóri azad gorí, itarár zaga yían, itarálla amon gorí di, itaráre, yíanor fóuj diyóre, itaráre, en gorí hoódde yían ói no fare de hotá, yían no óibo de hotá. Ói no faribó, no óibo, no goríbo. Yá añára kessú gorí no faillé, añárare duniyair kóuçe edaraye ki gorí dibar asé, honó ekkán gulamiyot lotkai dibar asé de. Kiyólla duniyai ehón fali fali tái no faribó. Duniyar 62 mazé honó edún eto bosór ín fala de er bútore no. Itarar zomin zottót asé, itarar hók fara gera, yá kemp bani rakók goi, yá gulamiyotor mazé rakók goi, yá zonjir diyóre rakók goi, e kulo far gorai dibo. Duniyar nizam endilla. Tóile añára ki gorí faijjí? Añára kessú gorí no fari. Añára gorí faijjí de ki? Kéca-kéci, théla-théli, gali-guluc, TikTok, wazor mazé azad gorá, duniyar mazé diyan faisala ói no fare. Duniyar zedún kóurt asé, zedún dece hobó houk, faisala diyan ói no fare. Keda Folostin mustakilla doula, yián óito saá duniyai kiyé hoó, kintu hakikotor mazé, arodor mazé yián no. Dutiyo lomboror mazé Ruáingga koumor hók edde right. Yián beggúne hoó, beggúne yiánor mazé zuro de, kintu hakikot arodor mazé, zominor mazé Ruáingga koumor óde óde ekku dhoilla. Tóile cis din yiánor mazé, hás gorí Ruáingga koumor ziyán right edde hók asé, yián Ruáingga koumore duniyaiye yó, dec ókkole yó, duniyar adalot, duniyar kóurt zeduggún asé, eduggúne ejazot di raikké. Ruáingga koumore nizor hók edde right zeén gorí loi, óbore duniyai zeén gorí loi, eén gorí loi fella. Kintu yián ammá Ruáingga gúm zaibo gorí. Ruáingga gúm zaiyóre bóri, gúmor mazé roói giyé báiyo. Ektalaf edde gúmot, ek báiyor ek báiyor thana-thani, kesa-kesir mazé añára táki. Yián honódin ói no fare de, Ruáinggare tamam right edde hók loi honó duniyaiye dibo de yián. Zendilla Falastini ókkolore Duniyait aiyé Folostinottu, Folostin ekkoré neeraibálla, kintu tará nizor zominor hoóñri dóri, miçi hái, oin hái, zor hái, boiyar hái, mori, ódor ói giyói. Yián honó duniyaittú taakot nái nibálla. Endilla Ruáingga koumor rait edde hók ziyán asé, yián honó duniyaiye hoibó, kintu gom maribó, há, taskara goríbou, kintu yián zominor mazé okú noóibo, zominor mazé amol doramod noóibo. Yián óibo de honnán loiyóre, Ruáingga koumottún duniyair kourtor de adalot ziíne zendilla goríbou gorók goi, tuáñráre añáráre mojal ziyán diyé, yiánor mazé añára nizor hók edde rait zotodin mari dóriyoré, Rekain sontarasor homa mariyoré, añárar zaga zobin biça fara añára zotodin loi no fari, etodin duniyaiye gorí dibou de yián gulami oto. Duniyar kourt só zedúkkun asé dec ókkole gorí dibou de yián gulami otor, noóile Rekain terroristor gulam, noóile Borma janta sorkaror gulam. Se gulamiyot din yián to honokkán óibo de dur asé de. Yar baade nizor rait edde hók loiyóre nizottú nizor fara, mosjid, madarasa, inore abad goitté fúnte gom lager, like, share goríbou maze. Kintu bái, ahér to fodua Bangali hoilé diya. Yáni Bangali ziyán hoiló, yián de honó endilla video clip loi átiyar tátiyar loi uçíyore hoó de hotá no. Ze honó uggwá bái ende sino, zano, ibár taaruf táke, bái ibáre Bangali hoiyé de hotá yián ekkána gorí Ruáingga hoiyóre uzu gorí dibar no sóo hoiyé na. Age koumore hoibar agottún, maincóre buzáibar agottún, nizor biçare biça no hoilé. Allahu Akbar, subhanallah. Añárar koum aijjó de engori duk faiyé de, ekdom maijjé de, dóijje de, kiyólla goijjé de, hoói no fare. Engori genocide goré de aijja 20, 100, 200 bosór ór. Maincé deké de yián to 2012 ttu dóri, yar age yattú aró hótara óil. Yar age yattú aró hótara óil. 300-400 fara manúic ókkol hor hor duniyaittú, duniyair nicán uttú dá giyé goi. Te kintu añárar górot de kiyólla, añára cissán aijjó zani no fari. Yián zikir gorát táki giyé. Ítara foila lombor añáráre yián elan no goilleyó, añára kalma gú, musolman de yiánolla, kalma foijjá de yiánolla. Yián kintu tará zahér no goré. Zahér honnán goré? Bangali hoiyóre. Te añárar maincé yó, añárar ustad ókkole yó, añárar activist ókkole yó, añárar boro boro manúic ókkole yó Bangali hoó. Ó bazi ókkol, hotá iín buzáiban hare, buzíbo hone? Górttu zodi gobá dedde óile, górttu zodi gobá dedde óile, gobá góror yián luwa no zaibo né? Ruáingga koume Bangali hoó mani, górttu gobá diyé diriya. Mogóttu ká hoó foré, Bormáttu ká hoó foré. Endilla begairot ói giyói goi manúic. Nize duk faidde kiyólla? Ruáingga hoóidde, Ruáinggar hók edde rait olla no né? Yián zodi Bangali hoilé duk ká fa foré, te Bangladecót aái furai giyé de no né? Allah, ze maincé Bangali hoó, ze ziyán lof foiyót, taré esla gorí faille esla gorí felaiyó, ar esla gorí no faille taré salan dó bon gorí felaiyó. E Bangali hoó de manúic iínoré. Bangali hoón mani Ruáinggare, añára Bangali yián hoón mani, íte ettór guná gorédde, íte ettór mujrim de Ruáingga koumor, ze mujrim Min Aung Hlaing edde terrorist Mogót no. Ruáingga koumor bútore añára Bangali hoódde íte, moloi sáb ók, mastor sáb ók, háfez sáb ók, ze sáb ók, íte ettór mujrim Ruáingga koumolla, Ruáingga koumor millotolla, Islamolla, ettór mujrim Min Aung Hlaing dóriyóre zedúkkun zulum gorí gorí aiyér, íin uddá no. Eén buzíba. Lofzó Bangali hoilé manúic íbattú gaar mazé Ruáingga hoódde íbattú hósara ciz baijjé dé, hóraf ciz bazilé zendilla gaa kitkitai uçé, endilla kitkitai uçá uçé. Ói zominor lot faiba dé, hók edde raitor lot faiba dé. Yián de hotá hoódde yá, Bangali hoiyére to cót gorí no de. Filmiya 20 ya 30 gorí de de. Añára saidde cót cót. Manmaicca gorí bou ekkánor mazé aramse táiyore, duniyattú cóto cót talac gorír añára. Bilkúl hoi no fari, yián kanunor hélaf, yián dosturor hélaf, Kuran ar hádisor hélaf. Tuáñre modot goríbo, ham goríbolla, في المية 30 20. Cóto cót din talac gorí boóri, boói táit faribá. Far añgur kurat dóiliyóre, háiyore, fúliyore, boói táit faijjum. Far añgur kurat zendilla, endilla boói táit faijjum. Honó duniyaye, honó duniyar kanune, honó duniyar markete, Allar nobir dour foijjonto, ehón foijjonto honikkáre honikká cóte cót, cóte 50 udda gorí no de, cóte 50 udda gorí no de. في المية 30 20, há, endilla gorí de. Te añára de eddur loibálla, añára de aijja في المية añára nizore nize, nizor koumor de, nizor right or de hókolla 20 añára kurbani no. Male dole, gaye guttore, añára aijja 20 kurbani no. Aijja Ruáingga hoddé báiye, Ruáingga somaj hoddé báiye, nizor hókor de fara, bira faralla, 20 kurbani no. Zeçá hottú saiba sógoi. Tóile 80 duniyaye gorí dibo né? No dibo honó. Tuñí zodi, añí zodi 80 gorí faittám, 80% gorí faittám, 20% duniyaye, duniyar right or de hóke, zirane taire dhake gorí dito de. Te añára saidde ki manoiccá. Manoiccá óile endilla eri far añgur kurat dóile boói tákon eri, duniyar agamata. Ar kessú nai eri.